Tin salo opan nani bising tei ang borong no mujuk layu borong no bane hamjak ma khairok ma yakar borong bo chini dokani bagino along bising korja takuro bukhuro ora kubang ma chini chobawo tongne bukuk songor tini phaja borbo salsa o dokani bagai borbo silai rongkha bongi langmano borbo yakari dikha bunga bu pano ya kari tangka kebo mamu sangui sari ka kebo sino pulis ni yagni fiona ni bagai sino lama punugui koton dewi sino fiogro haka tini salo sini bukuk cong jotono nubo ani serut tu borna ani jotoni borong potas ang borna yapan lai buma sijangan kare sudu selani sini bayulat kubang ma Bipra hastewo buri rogo sabak khaimani laibu matongo abono kebo rajnaitik rongirundu nganai kumari moduti rupospi borogo sabak khaimani bongnibo laibu matongo apothamaro tini tongthong tabo buskango chini tamo ungnai chini dohani oti prasani tamo ungnai abosi sing macap lainai Tini ni je panda sudu malai nani sini ya tini ni o panda sing sab lai nani bote ke sab jang nani bote ke buskanga agok lai nani tamo samung tangkai sing sab jang no okok na salai na bagi orang sing tini malai man omoti panda buskang ni salate bongnai sing wan sukui temu jeng buskango NLFT attitude jointly district wise sing khlaimano sing site of na oro chalporma sing chini dohani bagai sing soba khlaikya sing khoroksa tai khoroksa na sini laya khoroksa na tai khoroksa no sing mutu khlai leimani poglai thangka kintu sini laibu mani mari to tong thangko na o laibu mani mari no sing tawaisha mutu khlaina ni bagino sing wan suplaika jehetu ang attitude ne advisor tong sing salaika salsa sing asiksa dofani bagai sing sacrifice kaika langmari kha alongo chobja kha sing salsa pada malai leimaya sini odamaro na sing porno borong di maya da bisa kangsa totarawo ribu tokok no wan subui no sing tini asiksa nai thokai maya phano masang drop khlaji sing tini oro panda khai borong dikha thui khang kang kya kai chobawo tini sing kya bai kharcha tai kharcha malai kha kabang ma boro thui khang ka Tini ni salo ang borong no selut dia karo sini panda cengnan nagam sekang sing borong no busawoi jotni borong kotori woi sing 1 minute siring khaye tini ni o panda ni sekang bos chumbong no mujuk lagi tamni hijakai sini ha dokhani bagai borong langbari obo sudu attitude ni sini ya ha ni bagai dohani bagai jara sacrifice kaika jara langmari thangka jelo habui tongkha jel bisingo tabugo tongnai mia ano jel ni perulor yognai cholen kolo ano phun khayu char chintai pupuru yok sinai sini bagai khenoro pansuk yada ang saka nongi bagai bo pansuk jagene tong samung tang jagai tong teruk kaise norong napa phiongnan bagai chai ko tong Sini diom thai thasingo saithang ka tapu gobang ma borok jel bisingo mukti kalaja sobja ob dopa hani bagi tong tabo 20 bosor 18 bosor jel bisingo habja tin salo opan nani bising tei ang borok no mujuk layu borok no bane hamjak ma khairok ma yakar borok chini dokhani bagi no along bisingo korja takuro bukhuro ora kubang ma chini chobawo
Tongnai bukuk songor tini phaja borbo salsa o dopani bagai borbo silai rongkha bongi langmano borbo yathari dikha buma bu phano yak